Ahanba magtada channel asigi maikaidagi ngasiso thaibi mangangna mayambu taramna ookchari. Ngasiso episode naiba thawai MEERELPUNG hairiba wari asigi taruk suba tangkak amu puduna laksari. Wari asi mayam punna amu taminarasi. Amaiba samlangba amadi khengarel thengnaba khamlangbagi aroiba. Matamnadi haukibana numina tarakpa numidang wairam sangarakpa matamni. Khengarel lambida asum chana garigumba ama ikaw kaubugumna faurami. Muna kanjaluragasto gari no haiba khangbangam lamdi. Mahakna asum lakpada. Amaiba samlangbaso mahaga maikai thoknaduna makhoi ani asi thengnarami. Ahanba unaba magtada makhoi ani asi sakhangnarami. Amaiba samlangbana itaw haina kauragi gari lamlendagi oibirabano. Kadaida khungdoibigadabano. Khengarelna itaw aigi mingleldi khengarel haina kaujaido. Mafam khangdri khongsina puba maikaida chatlibani. Amaiba samlangba wakhalda chamamnai. Nupa adugi saong saban fajaraba adubu yinglaga asengba maki khengarel yakairak labra jatla haiduna amukso manaba oirangani haina khalle. Amaiba samlangbana Phari tawdudi lairen tak haina lairiba pat adu tamna chatlibani. Khongloi oina chapminasi haibabu kari khanbibagi. Khengaresul hoi haiduni yarami adudagi di makhoi ani puna chapminarami. Chana wari kaya amasu sanari. Amaiba samlangbana hauzik thokliba thorosing asige maramda wari kaya sulirami. Khara adukhak tabang matamda Khengarel loina khangba ngamlami. Maramdi mahak asi matik mayai aduki matik kalaba nupa amani. Matam amada mang takna tumluragadaba malem asibu kankiba amata ngairaba nupa aduni. Asumna makhoi anina wari sana duna lakpana lairen tak hairiba mafam asi yausilakadauri. Adubu numidang yamna thengzilakpana manak aduwaida makhoi ani maizau hauduna potharami. Manak aduwaida phangba haira khara saduna numit simadi lenaba taurami. Ahing pung baro tasilakpa matamdani makhoi ani de nakoktuna kana tumli tanja asida makhoi adigi maikaibu kanagumba amani yingli. Maizau haubana manakta heksang sinba chungamlamdi. Ukhok amada amuklum amada mu cheptha duna yengbagumna sutauri. Asumna numisimasu haukri mathangi numitni. Amaiba samlangba amadi Khengarel do ngana haugatlami aduga pat aduda chatke tawi. Aduga Khengarel na hairei. Idaw amukta ngaibiko. Pat asi achamba amadi nati. Hauzik matam phana kuiri. Lairen amasu leramba yai. Cheksina jasi idaw. Amaiba samlangbana itaw mafam asida lairen di leitri. Matam kuinegi mamangdagi loina sikri. Mafam asida lairen loina siki haibagi lairen tak haina tholibani. Khengarelna itaw lairen sing asi hatki haibagi wari di tarabra. Amaiba samlangbana tadri oza khaina khara panba khaktani. Khengarelna ahilige taraw itaw matam amadi malem akoiba asida phattaba mi masing hengalakpa laimuti musingna hau karakpa kalaba lai hingchaba kayana malem sinba thungna leirakpa matamdi masibu thengnanabani haiduna aina mafam khuding chatkibani. Malemgi phatraba tangkhai amadi loishinlaklaba matamda mafam asida ai lambi thokpa oina pothaki. Matam aduda aina tumduna leiringai chawraba leiren amada aibu yesinduna aibu luraba patyai asida chingthaki. Aisu aigi areba pambi sizinaduna mafam asida leiramba lairen kai loina tumna hatkibani. Adumakbu lairen kharadi kiduna adumak lolamkhigani. Adunani aina leiramba yai hairiba ase matam kuinadagi makhoi aibu ngaiduna leiramgani. Amaiba samlangba amadi Khengarel ngehak fazana khanaraga jaksana lai aduga pat adugi yai maktada naitom satpa thambal ama ani heke haina thawrangliba ase. Kari maramdagi samlangba asina hekadoribano haiba asini. Mafam ase kayagi matik sathige haiba sidi samlangbana laina lobagi wani. Masibu khangba Khengareldi mafam asida sangbada aruba amadi oiregani haina khanglibani. Makhoi ani pat adagi mapanda lepi kaya kaina sawbadi nati. Pat adugi mayai magtada sada machugi thambalni saliba asisu
Makoy animak upay sumthirei. Satpa yaba karimata leibasу nati. Makoygi manakta hauba laphu kharana pung ama sarami. Madugi mathakta tonglaga mapandagi khara honba haurai. Khara sum honba hauraklaga makoygi pung adu sap launa lepkhirami. Phana kana honaba hotnarabaso machilengba ngamkhidri. Ngehak lairaga thak thak ninglai aduga irai ama chauna holaktuna pung adu lukkhirami. Pat adugi akoibado sinba thongna haujikti ipop achau achauba ama tawrikli. Matam kuina saphong ludraba chauraba lairel ama oirami. Matam kuina dagi mamangdagi Kingarel bu singduna ngaiduna lakiba chauraba laireni. Matau asumna amaiba samlangba amadi Kingarel lairengi pibuk nungda lairami. Thokna bagi pambai amata lairamdi. Chauraba lairen adubu makhel langna mamaina pat aduda bom bom thilli. Matam aseda Kingarel lairengi mabuk manung aduda masa adu tauna lairi. Aduga mahak mamit adu ushinkirami. Kingarelna asum chauk thoraklaga mangal so masadagi phawdorei. Amaiba samlangba matau aduda mayakaba makhai yengli. Kingare mamit to pangthorakpaga lairen mabuk manung aduda makhutuna kanna aroibi thadana thindli. Amuki khuthilda mabuk adu segaibani. Yamna thuna makhoi ani thoraklami pung aduna Kingarelgi makhutna mana pairi. Lairengi mabuk manungdagi chungthoraklaga pung aduda amuk hanna tongi. Pat adudi pungloi loire lairen adudagi tholokpa I aduna pungangangi. Lairen adudi adumak sikrabani. Kingarelgi kil amuk khutinda. Asumna pat yai tamna honduna naitom saliba thambal adubu heklami. Thambal abudubu heklabada yamna thuna layai mapalda kakhalei. Aduga mayada sordo chawna honduna makuna sauduna leibakta ngaklega phamboi kaiboi leiri. Lairen adudi ina masa pumbadi teiri. Amaiba samlangba thambal adubu mafam sana mahakna purakpa khaw amada hapsinkhri. Numittumadi mafam adudagi khara chathoklaga makoi animak potharami. Somdana lamyangkhul adudani haujikti khul asi nongmagi misi mina yamlakpana yum kayasu akai ato yaubana yum kuntrani phumuktagi hena tadri. Misu yamsilakjri. Amaibi amureiso nongmagi tamthiba asuki matik helai. Mahaki tonganba matik mayai ama phangnabagi damak yamna kana hotnaribani. Masibu phangkhrabadi mahakpu laksinba haibasidi awaba amadi oigadoribani. Numidang thengzilaklaba matamni amaiba khoirel mahaki makhul oiriba lamyang tamna malangda tauduna paiduna lakli. Matam asida mahakna lamna uri. Chalong thupa hairiba lai hingsaba asina ngasisu yum ama thugainabagidamak semsaribado. Amaiba khoirel khul adu heklan silakpaga thugaige tawramba adu chaplepi aduga lai hingsaba cholong thupana amaiba khoiren tamda paisilai. Amaiba khoiren tamda yenglai aduga fallauna chungkhalaktuna mahakna pairiba mathup layai hairiba aduna thomai. Amaiba khoiren makhutna amana ngai CHAPHU adu kaman khibana khongpham ahum mari di hale. Hai karisu leitraba lai hingsaba nangna aingodasu singnaba sai. Nang ngasidi khangani do matam supada amuk hana saphongba yadanaba manghalagi do. Asi hairaga mamitu ushinkri. Matam asidari mahaki makutta sana machugi CHAPHU macha ama puthorei. Lai hingsaba chonglong thuppa maning hana chengi tawi. Adabu upai leikhidri. CHAPHU macha aduda manin oina changsinkri. Aduga amaiba khoire makuttagi mangkri. Asumna yamna laina lai hingsaba tamthiraba adubu khudak asida mangan khirami. Amaiba khoire mamit aduna koina leina khul adugi akoibadi yengi. Haujikti mahaksu uri khul adugi maikaida akoibada sangsilakliba tinmu laimu mayam adu masada swai lauba ama phaurai. Masindasu soli. Kari matau no sidi khul asidi mang tak batari do matau karamna kansiba mamangai matamda phajinduna thamkraba tamthiraba khoyum layamgumna mapangan kalaba ngaktani matau karamna thingnasigi. Amaiba khoiren changesu changsanba ngamda chatlagesu chatpa ngamda adumak malangda paiduna leiri masada wakhal amadi lakli.
Nongma ninida ngairi mafam asida yaurakadabadi adubu lain mutimu mayam ama asina nongma khaktada khul asi tumanbadi karisu leiba natti. Wakal mulna tauraba tungda khul asida leiriba laisang adu tamna yinglai aduga machilda yamna akanba laisona ama solami. Aduga laisang adu tamna kam khirami. Amaiba khoren haujikti mamai leiduna amuk paiduna satkirami. Somdana amaibi amure mahag haujikti tamthiba maong amada olagli. Hana leiramba mahaki masak maong adu onthorakli haraga. Wang chauraba makong makut isang sangba mamit iraw launa yum ama muki chang wang na olaglami. Kudak asida ngasaydagi khul aduda sangla amba tinmulay musing adu masada akiba pakhatpa amaga amu yaya launa hankirami. Amaibi amure na olaba tamthibagi masak oiraba langon adu yum adubu thugairi hairaga phal launa chongkhon thoraklami. Sumang aduda bom launa tai makong aduna bam bam launa thili. Khul adu sinba thungnu nikpani. Aduga thangnaba mikupta pham launa chongkhat khirami. Aduga nongpok maikai tamna chatkirami. Mahakna chatliba asi mamangi matamda lairik taretpu mahaina pukhiba amaiba langoi chingoiba hairiba asigi khul tamnani. Aduga somdana kamdauri nongalamdai matam asida amaiba khamlangba masada ihai hainadaba ama pokladuna tumthaba yaramdi. Mahag asi karigumba ama thokta thokadaba amagumnani. Hauzik mahagna khaliba asi khanjilurabasu karino haiba khangba ngamlamdi. Asumna hiplambadagi tumba yadaduna haugalai aduga mahaki mapana thambiramba sanglaba thangsang adubu munni yingi. Ngasigi numit asidi nangbu thadokpa yadri haiduna mikup asida khalli. Somdana amaiba samlangba amadi khingareldu asum lakpana singmai amada thel ama oina khara paktakna leiba mafam ama thengnarami. Mafam aduda famlaga awaba pothaba oina wari su sum sanarami. Amaiba samlangba amadi khingarel ani asi telaba matam asida chananaba marup haibada oirami. Amaiba samlangbana hairei ida ehangna hauji malem asida taruk khak leiriba thawai MEERELPUNG hairiba lairik asi tumna loina manghanba pamido. Masida itawna mating amukta pangbiyudo. Khingarelna itaw kaigi pangdane itawgidamak sirabasu kari susingnadi adumakpu lairik adubu manghanba haiba asimadi araiba amadi nati itaw masibu manghanba ngambadi amaiba khoiren haina leiriba mahak mathantanido adubu aina hena khanglinglibadi itawna matau karamna hairiba lairiksing asibu manghangadoribano amaiba samlangbana itaw lairik asi ai hauji khangdri lairik adubu aigi khuta amuka phanglabadine adubu manghanbagi pambai thibadi ngamgani khali. Khingarel phare da khamlangbana leiriba mafam adu sasi aduga mabulo shile hairaga mahaki mafamda leiriba lairik adubu mahodagi phangnaba thirasi. Makoi anima wari sanaramduna haugaduna khamlangbana leiriba khulmai kaitamna chatkirami. Nakan amadana hanubi tamthirabi aduni ngasidi masado hanadagi hena naha oithoropagumna tawri. Hanubi adu lamyang maikai tamna laami. Mahagda hauzik khaliba asi lamyang khul asitabu tumna makhalabadi. Haiba masitani mahagna khaliba asi atopa wakal amata leiti. Mapabu hatkiba aduna masada hauzik phauba laman khumningbagi mayaina matam kuinadagi omduna laklibani. Asumna mahagna lakpana lamyang khul asitamni yoksila ami. Matam asidani ahumlak suba oina tamthiraba tinmulai musingi marakta leiba tinsanu saba hairiba tamthiraba sagumna tauba mamai panba chaura sanglaba makokta machi panba sagumna phatraba asi taibang miramlen asida puthoraklidu. Khoyum layamso masa ado thak thak nikpani. Malem laimaiso mahagna he khongdarakpa matam asida thak thak nikpani. Malem ima leimadi ona thoina khangbani. Somdana tamthiraba laisa asi puthorakpadagi amaiba khoirin nakal amada mamit usinura khara pharani khanduna leiramba adu mamit adu amu khangbang pangthorei masa adu so thak thak ek ni e humangso marik tana machinda tapna soli kari matongno asidi asuk tamthiraba asibu thoraklabadi laining thoi pai bugo malem asi kamdau dori pado nakan amaromdana amaiba samlangba amadi Khingarel Malem adu thak thak niglakpa aduda masada
khangauda tu chungkhiba khangaudi animakni chongliba asisu chapmanana amana haibadagi hairaba amaiba amani amada khoyum lining thona malem asibu kananabagidamak matik mayai suna haptuna taibang miramlen asida tharaklibani animakta sakina oina piribani amaromdana kamdauri amaibi amurai langoi chingoi bagi mari kai tamna chatkhiba adu masada samil ama phaurai aduga khulda karigumba tamthiba ama thokle haina masada phaurami panthaba tawdana chatamliba maikai adudagi mamai leina makhul lamyang tamna lakhirami yamna thuna panthadana lakpana makhullo yoraklami masado khangaudana swai lawi khul asi yoksalakpa matamdadi wang chauraba tinsa nusaba hairiba timu laimusing ni marakta leiba tamthiraba asi khul asigi khunyai maktada leptuna leiri housing makiri karisu tawdana makhong nama thangatlaga makhong nama na leimai thakta nilaga mamit adu ushinura makutta maraibak hapaga khutlona duna thamna leiri satam ama laurabi amaibi amurai mahaki maikai tanda yamna yangna paisilai aduga mana hek yoropaga chap lepna leiraga makutta angangba oi keioi chauna mangal ama puthorakli mangal aduna ngasai makhaidi mamit ushinduna leiramba sing adu pangthorai hek pangthorakpaga amaibi amuraina olaba aduna tinsanu sabada tamna langai adubu yamna ngal ibadi mahakna langakliba asina karimata tinsanu sabagi masada karimata phaudabagumna tawi amaibi amuraina olaba tamthiraba saklol lauraba aduna ngakni yingli yengduna leiringaida tinsamu saba tapna malang panda paikhalai aduga yamna thuna paisalaklaga amaibi amuraida sabukana amuktang khutum aduna thinjilami amurai mafam adudagi sangna paithokri khulgi mamang chingsang aduda yaisilaga tai chingmaiga pungkai kaibani tamthire haina hariba malem asida khoyum lai phawba laksinba wagani haina leiramba amaibi amuraina olaba langon adubu irai laina putharami amurai machinda I othoktuna tapna hogalai aduga amuksu tapna paikhalai kare nangna lakchaba sai amaibi amurai aise kanano haibat khangan batarani asi hairaga hanna lauramlaga langon adugi hena tamthiningai oiraba makut isang sang adusu hanadagi hena wangkhalaktuna leiri tinsa muksabusu maasu amurai tamna paisalai aduga amuraina haina singna phatlai thoklaga mathabak aduda khongpakna kautharai tinsa muksaba laimaida bom tai laimaiga du kutrikutli amana amukphu amada amukphu tamthina pudhanarei makoi anina phunarakpada akoibada leiriba uwa pungtek tikpani adubu laibak phabana khul adugi yum tariba mafamdagi khara chathoklaga phunaba oibana khul adudari kya thoina soklamdi adubu tawriba matau asida miyoi kharanadi mapanda thoktuni yengni aduga khara amana kiduna imungda sangsinduna yauri asanda phunarakpana numit marini amadi housing khri makoi animak sokthaba naidana malang thakta amana su henda amana su tada funari aduma nakan amaromdana nahandagi asum lakpana haujikti amaiba samlangba amadi kingarel adu khamlangbana leiriba mafamadu yorakli makoi anina laktuna khamlangbagi sangai tamna atamna na singnana laki amaiba khamlangba masada khangi ngasidi soidana thengnarani haiduna aduna mangolda kauna phak ama tharaga khongai sanna phamduna leiri thonga lomdagi wang chauraba saong sabal fajaraba ani khak sanglakliba du ui adubu yenglaga tumina phamle amaiba khamlangbadi samlangba sumang aduda leplega asamna hairei ipag chahi lungani ipagumani ngasidi aina nangbu thirakpa phanglidu nahak ngasidi senpham leiraroi khamlangbana nakhoina kari na tik leiduna aingonda singnaba sai leiramu nakhoi animak lemna amakta tharoi Kingarel na hairei ahal oiraba aikoi nanga khutthoknaba pamde aduna nangbu kanbiyo hairabadi nangi na phamda leiriba thawai MEERELPUNG hairiba lairik adu aikoi desinaro aikoi hankarge kari shu leitaba angang na khoina
ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯕ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯅ ꯀꯗꯥꯏꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯊꯥꯡ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯐꯤꯡ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏ ꯈꯝꯂꯥꯡꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥꯡ ꯄꯥꯏꯈꯤꯕꯒ ꯈꯤꯡꯒꯥꯔꯦꯜ ꯁꯝꯂꯥꯡꯕꯕꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯄꯥꯡꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯝꯂꯥꯡꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯎꯔꯣꯏꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗꯅ ꯁꯤꯡꯅꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯂꯦꯝꯅ ꯇꯣꯛꯇꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯤꯡꯂꯨꯗꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯦꯟꯇꯥꯛꯄꯤꯅ ꯃꯥꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯌꯦ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯪꯉꯁꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯂꯤꯕ ꯈꯤꯡꯒꯥꯔꯦꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯝꯂꯥꯡꯕꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯍꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯝꯂꯥꯡꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯅ ꯊꯤꯕꯅ ꯃꯆꯥ ꯌꯥꯎꯕ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯆꯍꯤ 6-7 ꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯈꯤꯡꯒꯥꯔꯦꯜ ꯁꯝꯂꯥꯡꯕꯕꯨ ꯀꯣꯟꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡꯗꯣꯜ ꯑꯃꯗ ꯄꯥꯏꯊꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯝꯂꯥꯡꯕꯕꯨ ꯇꯝꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯂꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯔꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯒꯗꯕꯅꯤ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯪ ꯍꯥꯠꯂꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯁꯝꯂꯥꯡꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯪꯕꯁꯨ ꯍꯪꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯝꯂꯥꯡꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯤꯡꯒꯥꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯄꯟꯊꯗꯅ ꯃꯥꯂꯪꯄꯥꯟꯗ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯤꯡꯒꯥꯔꯦꯜ ꯇꯝꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯥꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯁꯥꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯗꯦ ꯆꯩꯅꯥ ꯐꯥꯎꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯊꯤꯡꯒꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯄꯦꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯦꯛꯈꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯥꯡꯕꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯕ ꯈꯪꯅꯤꯗꯅ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯇꯨꯝ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯦꯡꯖꯥꯏꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯤꯜꯂꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯈꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯩꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯩꯅꯥ ꯐꯥꯎꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯝꯂꯥꯡꯕ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯇꯥꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯊꯣꯝꯊꯔꯛꯄꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯊꯧꯁꯥꯗꯅ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕ ꯈꯤꯡꯒꯥꯔꯦꯜꯗꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯕꯣꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯥꯏ ꯈꯔ ꯉꯛꯇ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯄ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯈꯝꯂꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯀꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯅꯤꯡ ꯈꯖꯤꯛ ꯍꯜꯂꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥ ꯐꯨꯅꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯝꯂꯥꯡꯕꯗꯤ ꯆꯩꯅꯥꯒ ꯀꯨꯏꯔꯒ ꯀꯟꯕ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯩꯅꯥꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯛꯇꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯈꯤꯡꯒꯥꯔꯦꯜꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯥꯎꯕ ꯐꯨꯗꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯉꯥꯜ ꯅꯥꯏꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯝꯂꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯃꯅ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯪꯆꯤꯡ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯊꯔꯛꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯝꯂꯥꯡꯕ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯌꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏ ꯂꯩꯃꯥꯏꯒꯗꯨ ꯄꯨꯡꯀꯨꯠ ꯄꯨꯡꯀꯥꯏ ꯀꯥꯏꯕꯅꯤ ꯍꯧꯒꯠꯀꯦ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯈꯤꯡꯒꯥꯔꯦꯜ ꯃꯁꯥꯗ ꯅꯦꯠꯊꯔꯛꯏ ꯈꯤꯡꯒꯥꯔꯦꯜ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯝꯂꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯉꯛꯁꯝꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯕꯣꯝ ꯕꯣꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯏ ꯌꯩꯁꯤꯜꯂꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏꯒꯗꯨ ꯄꯨꯡꯀꯨꯠ ꯄꯨꯡꯀꯥꯏ ꯀꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯣꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯨꯗꯦꯛꯂꯤ ꯈꯝꯂꯥꯡꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯔꯝꯃꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯖꯔꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯀꯥꯏꯅꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯅꯤꯖꯔꯤ